Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you, my dear brother and sisters and friends? Hope you are well by the grace of Allah. Alhamdulillah, I am also fine. Easy Education Center báiyain beggún aram asó bóli acá gorír. Alhamdulillah, Allah ye añáre sóiyi salamot raikké. Toi aziya aññí kissú tense, simple present tense, verb to be, ibá loiyóre ki óiyi, házir óiyi, zeilla niki onorá, zará niki basic levelor education centeror mazé asó, eilla kissú support goróde báiyain asó, ítarallá bóli. Toi zattú niki fuain cáin dóre mani eilla, onorá dahón, download gorí, eilla onlineor mazé aiyóre soón. Toi ítara especially onorálla aziya eggúa class, zibá niki simple present tense, onorá tenseor mutallek saibán. Toi añára pattern iín zodi ke buzídde óile hámaka Englishor mazé, grammaror mazé buzíyum de, éçe bútottu buzí fariyum incáallah. Hás gorí aññí hotá nobarái onorár muúntu cúru gorí diyum. Verb to be, am, is, are, was, were. Ibá onorá fottí ekzone zano. Verb to be, ibár mutallek zodi ke zani de óile, am hoçé loi zaibó, is hoçé loi zaibó, are hallá loi zaibó, tóile eilla was hallá loi zaibó, were hallá loi zaibó, yián zani faribá. So let get started this lesson. Tóile añára pattern oneor mazé saiyúm, structure, subject plus am, is, are. Structure, subject plus am, is, are. Añára saiyúm de foóila cúrur mazé I hoóde íba subject plus ki óibo? I lla ki óibo? I lla is óibo né, am óibo né, are óibo, one forár mazé nizoré nize ki gorí faribá? I loiyóre is hoó né náki am hoó one zani faribá. Toi bicí cúndor goríyóre, clear gorí, demakor mazé gólai fán fuain cáindottú saá foribó. Aññí agottú nohoiyúm, onorá agottú ki goríba? Talentor mazé aníba. Zeilla niki I, I lla am lage, I am. Tóile tuáñlla óile I am, tuáñlla you are. Tuáñlla óile you, you mazé ki laibó? Are laibó. Ítalla án hoódde óile ki laibó án hoó? Is. Ítalla án hoódde óile he is. Tóile añára saiyúm I am. Aññí ói. Aññí ói. Añára, we are. We are. Añára ói. Añára ói. We are. Tuñí, you are. Tuáñlla ki laibó? You are. Tuáñra hoódde you are. Tuáñra án hoódde óile you are. Íte, íte ói, he is. Íte ói, he is. Íba ói, íba ói de óile she is. Íba ói de óile she is. Íba ói. They, ítara. They, they lla ki laibó? Are laibó. They are. They lla ki laibó? Are. They are. Tóile jiníc ekkán, íballa, íba ekkán cic yíanolla bólire it is, it is. Tóile añára am, is, are mutallek simple tense or mazé ki faiyé hoódde óile pattern one or mazé structure subject plus am, is, are. Tóile structure subject hoóde aññí, tuñí. Tóile íte, ítara, ibáre, ibár mazé hallá ki laibó de yían onorá zani faijjó, I lla laibó de am. Añárálla, Añálla hoóde óile am, añárálla hoóde óile are, I am, we are, youlla óile you are, tuáñrálla hoóde óile, ótode you are, ítalla hoóde óile he is, íballa hoóde óile she is, éilla hoóde óile, ítaralla hoóde óile yó they are, íballa hoóde óile it is. Tóile añára uggúa céc goijjí. Añára incálla eddúr óile zani farim, bicí cúndor gorí buzá foribó onoráttu. Toi pattern tor mazé saiyúm de añára subject plus am, is, are plus adjective. Tóile pattern tor mazé ki saiyúm en hoódde óile subject plus am, is, are plus adjective. Tóile note goijjúm añára, note goijjúm de I am, we, you, they, plural subject are, she is, it, this, that, third person singular number. Tóile añára third person singular number haré hoóde, plural haré hoóde, yián añára zani né? Zana foribó. Tóile yiánor mutallek añára saiyúm de, I lla ki laiggé? Am laiggé, we lla are laiggé, you lla are laiggé, they lla are laiggé. Tóile plural subject hoóde honnúa? Zibá niki I r fore am, I r fore ki aiyé? Am boiyé. You, we r fore ki boiyé? Are boiyé. You r fore ki boiyé? Are boiyé. Tóile they r fore ki boiyé? Are boiyé. Tóile añára saiyúm de iín ítara plural subject bóli hoó. Tóile plural subject or fore are ki boiyé de? Are boiyé de. Plural subject ziín asé, iínor fore ki boiyé? Are boiyé. He, she, it, this, that. Iín óilde ki ókkol? Third person singular number. Íbar mazé is boiyé. Tóile añára ehón uggúa example saiyúm. He is weak. He is weak. Íte komzur. WEAK, weak. Weak mani komzur. He is weak. Íte komzur. Íte ói komzur. Tóile íte ói hoódde is ore ói. He is weak. Íte komzur. Íte komzur ói en hoiyóre nohói añára, íte komzur en hoói. Tóile saiyúm. The man is active. The man is active hoódde óile, the man hoóde manúiccúa, is ói, active. Mani manúiccúa hoóilla active en hoódde, manúiccúa active. Mane, tóile saiyúm, they are absent. They are absent. They are absent óilde ítara absent, ítara hoóilla de onufosthit, ítara attend nógoré de, attend nógoré mani absent mani ítara gerazir, gerazir. Example, añára iskúlor mazé nam dhaki de de present, absent. Present óiye, absent óiye. Tóile absent mani íte no aiyé de, no uçé de. Íte onufosthit. Ufosthit óiye aiccé de íba, no aiyé de íba onufosthit, onufosthit. Íte ki nógoré? Ufosthit no óiye. Íte attend nógoré deri, absent óiye deri ítaltu. Tóile he is timid. Saiyúm, a bird is meritorious. A bird is, saiyúm de hoóilla hoódde óile, a bird is weak. A bird is weak. Uggúa faik komzur. A bird is weak. Uggúa faik komzur. Tóile añára saiyúm. Abir is meritorious. Abir hoódde íba meritorious mani Abir medábi, talent. Bicí fonnálla óite hár ekkánor mazé medábi, bálo, bálo dek, en hoódde. Saiyúm añára. Sumi is humble. Sumi is humble. Sumi hoódde íba humble. Sumi hoódde íba, Sumi hoódde íba maiyafua. Binoyi buli hoó. Íba humble Sumi. Sumi is humble. Tóile saiyúm. They are industrious. They are industrious. They are, iín kessú noiya word foribó onoráttu, yíanolla ílla thani. Industrious. INDUS, dus, indus, TRIOUS. Hoillán hoódde óile trious fora foribó. They are industrious. Tóile ítara bicí dukkíto. Industrious mani bicí dukkíto, bicí forissóromi. Ítara bicí forissóromi. Industrious mani bicí forissóromi. Tóile saiyúm, the jar is empty. The jar is empty. Añári íba háli. The house is beautiful. The house is beautiful. Górgan cúndor. Saiyúm, the house is beautiful. Yárfore añára pattern 3 mazé saiyúm. Pattern 3 mazé asé dé subject plus am, is, are, preposition at, in, on, above, behind. Buzí faijjó buli acá gorí. Pattern 3 mazé asé dé am, is, are, preposition at, in, on, above, behind. Tóile preposition or mazé subject plus am, is, are plus preposition ki ódde? At ódde. At, in, on, above, behind. Tóile añára iín loiyóre kissú sentence banaiyúm. Tóile só, the laborers are in the field. Tóile the laborers are in the field hoódde ziín niki crómik asé, crómik ókkol beggún hoçé field or mazé, crómik hoódde labour ziín asé, laborers kiyólla hoiyé dé hoódde óile labour ókkol crómi buli hoó. Crómi hoódde ziín niki crómi, ham goróya asé, iín beggún labour ókkol field or mazé, maçor mazé en hoó. Tóile ítarallá ki laiggé? In uggúa laiggé dé íba preposition diyé diya. Preposition keéngorí la, the laborers are in the field. Labour gín field or mazé. In íba golaiyé, añáráttu saá foribó. Abar saiyúm dé, the books are on the table. The books are on the table. Boóigín thibilor uore. The books are on the table. Tóile on hoiyé dé íba preposition, onoráttu yían siná foribó, preposition honnúare hoó dé yían siná foribó. Tóile saiyúm dé añára, the garden is in front of the house. The garden, the garden hoódde bagannúa, in front of the house, bagannúa górganor muúntu. Hontú bagannúa górganor muúntu en hoódde, the garden is behind the house. Tóile garden hoódde bagannúa, in front of the house. Tóile in hoódde íba ki? Preposition. Yíano monot gorá foribó. Tóile saiyúm añára, the man is at home. The man is at home. The man hoódde manúiccúa, at home, góror mazé. The man is at home. Tóile at honnúa óiye? Preposition óiye. Íba añáráttu siná foribó. Tóile saiyúm.